Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf yawqha nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or, nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf yawqha nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, gheudeuv yawhuiq 16, yawnyir 23 nae 28-aer keuvni, khoerngae nan geuflar nar, nawmaf ngaq-anr tiqjeq-ir narhaq-eu maqpar mawf mae. Ngar nawmaf-anr aqdir aqmar aernaeq nya. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer Aqda Miqyaer-anr kharshar-eu jeq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Nymq-mr keuvni nawmaf tiqjeq-ir maqshar-aq siq. Nawmaf-euq laqkhaq bi caer-eu jeq tiqbyan ni pyeuflar paq-aer shargeuf yawq. Garkawv heudeuq-anr nawmaf-anr dawqzaf zaf hawr nae aer-eu ma. Aerkhawf, dawqzaf maqzaf-aer dawrcoeqni ngaeq-eu aryamq keuvlar taef-a. Khoerngae nan keuvlar nar, nawmaf-euq shaqbymr Aqda Miqyaer-anr ngar parshar ma. Ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer nawmaf shar yawq. Aqjeq mirnae aernar, ngar Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq gar nawmaf janr hawr, nawmaf ngaq-anr gaq-eu mirnae, Aqda Miqyaer aqyawf ghaq khawf nawmaf-anr gaq-euq mae. Ngar Aqda Miqyaer jawrgar nae mirtsaq khoertav oe-euq lof-aer, mirtsaq khoertav-anr nae Aqda Miqyaer jawrgar par ghofdav le-euq ma. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav-awq. May the words of the gospel wipe away our sins. Jawrbar Yeqsur Kiristu-euq Parsqa guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqha navluf nae javluf laer Aqda guvdawq aqdir yawbae guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan Parsqa kov jawr, aqyawf jawr-eu jawrnan dzeur kov nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu, kuirlaf yawqha nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, gheudeuv yawhuiq 16 yawnyir 23 nae 28-aer keuvni guiqghae-euq jeq ma. Haeq iqnan aqdui ghaq lawr, Jarlif deuq gar deuq guishawq nar, nuirshawq nan keuvlar shawq nar, Yeqsur Kiristu mq khoertav ghofdav ler-eu jawrnan aqdui ghaq keuvlar shawq ma. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqyawf ha mirtsaq khoertav oe-euq-aq, tiqkhaeq jawrle laer oe-euq taef le. Tiqkhaeq-euq daef-eu laer-euq aernae-euq maeqnaeq sawrnaeq-eu laer-euq lawrlaf yawqha oe-euq taef le. Aernar, Yeqsur Kiristu aqyawf ha armyav khof jawr yaf la? 30 taf 3 khof jawr yaf-euq taef le. Lawrlaf 30 taf 3 khof jawr yaf-euq taef le. Yeqsur Kiristu aqyawf ha 30 taf 3 khof jawr yaf-euq, 30 khof-aq lawr, yanrkhanq yawmuiq yawshawr aqyawf ha-euq aqma aqda naeq-aer tiqkawv luf jawr nae, 3 khof Yeqsur Kiristu lawr Miqyaer-euq guiqlanq dawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer tsanq le. Teulof aernar, aqmyan khawf ni 30 khof-aq tiqjeq maqmr ni jawr-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur maqmr ni jawr-eu lof-aer pyeuf-ir nga maqngeur. Yeqsur Kiristu aqma Maqliryaq-euq uqma-anr tsaevler shaw-euq taf nar tiqpov taef-aer lawrlaf, mq khoertav-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqdanq bae shaw-euq le. Lawrlaf maeqdanq bae shaw-euq le. Heu 3 khof taef-aer yawqha maeq maqngeur. 33 khof luf maeq-eu le. Lawr, aqma Maqliryaq uqma tsaevler-euq taf nar, aqyawf ha mq khoertav ghofdav ler nae keuvni, lawr, Yeqsur Kiristu aqyawf ha Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq lawrlaf gar aqyawf ha mr shar-euq jeq ghae le. Aerkhawf ni, aqdir dirma-aer lawr aqda tiqbyan tiqlof ni mr-euq-aq 3 khof laer aqda-aer aer nga. Aernar, Yeqsur Kiristu aqyawf ha 3 khof teulof mr ngaq ler-aq, taeq law tsar lof-aer jir ni maqmr nmr. Yawtaeq yawtar yawtsar jir ni Yeqsur Kiristu aqyawf ha maqmr le. Aernae-euq lawrlaf, Yeqsur Kiristu aqyawf ha lawr khoerjeq byaerdzae ghae, heujeq heu byaer ghae laer byaer ghae byaer ghae-aer aqyawf ha mr-euq jir ni maqjav nmr. Yawqjeq navluf aqyawf nan aqyawf yamr yashar-eu jeq, yamr deq-eu jeq, yamr jir-eu jeq mr jir le. Aqyawf ha mr shar le. Lawr, aqda guvdawq lawrlaf khoer nae ba tiqpov aer ma, noeq maqnoeq nmr maqsiq. Lawr, aqjeq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kiristu aqyawf-euq cawq tiq ghaq pyeuf-eu Laqzaqlur, lawr, Laqzaqlur jawrshar maqdov nga jer laer gaq nar khawf, Yeqsur Kariqsur aqjeq ghae taq-a. Laqzarur jawrshar maqdov nga jer, ya ir nga laer haeq-eu gar mr-eu laer laeqhmq taq-euq gar heudeuq byaerdzae jir nae, Yeqsur Kariqsur teulof maqir-aq de. Lawr, aernae-euq nyiq kawv tiqkawv, Laqzarur shir shawr nga jer laer aqyawf-anr gaqle nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kariqsur aqjeq-aer ngaq-aer, aqyawf jawrshar maqdov nae jir ni-euq le hawr nae aqyawf-anr maqya hawler-aq, haeqnymr shir shawr nga jer. Teumirnae-euq jawqle nae hawler ma laer nae, haeq-eu gar mr paq-aer shar paq-aer mr ma shar ma laer-euq laeqhmq taq-euq myawf byaerdzae yaf-anr nae Yeqsur Kariqsur maqle-aq de. Heugar heu-aq, aqdui-aq tsawrhaqzaq naeq-aer maqdur-eu jeq mae. Aqdui tsawrhaqzaq lar nmr ur teunavni khoer-eu maqle nar, ghawqshar shar ghae mae. Teunavni khoer-eu maqle nar noeqdoer mae laer-euq noeqnoeq-aer aqdui ghaq nuirgaq jav-eu maqngeur gar nae, lawrlaf maqbi noeqdoer mawf-eu nuirnoeq-eu gar khoer nae taef-aer aqdui ghaq dawq-eu aqcawq yawbui bui gar le-eu lor laer lawrlaf haeq teulof ghae-eu javle. Haeq gar ngar jeq aqjeq yagaq nya gar taq-iq meuq ngar jeq. Aqdui ghaq guiqlanq sharler-euq maqkaq, lawrlaf yarghaq caevler-eu jer laer, yarghaq ngaqler-eu jer laer maqsiq aer-euq heulof ja nya dawq-eu dawq ngar jeq aqda dawq tiqpawf-iq nar-eu jeq naqbawr maqkaq-eu jeq maqkuir nya lawrlaf. Yawqha mr nae aqcawq maqbi taf nar aqcawq jawrgar jir ni, aqcawq jir ni aqdui ghaq, aqcawq jir ni aqda mr nae jawr maqlar laer-euq, aqcawq janr nae aqda maqler nar aqcawq jir ni aqda janr nae maqlar laer maqsiq aer, heulof-euq nyaef nya deugar teughaq tiqpawf-ir lawr. Nuima-anr naqbawr maqkuir lar-eu dawq nya. Aerkhawf ni aqda guiqdawq maqngaeq-a lawrlaf maqaer khof-aq deugar teu lawr. Aqjeq janr mirnae nga laer ngar nar, dzer-eu aqdui aqbyawq ghaq mr ghaq teu nmr taq. Aerkhawf ni uqduq danq guiqlanq shar-eu deugar teu-aq, aqyawf aqdui ghaq sharnaeq maeq-eu mirnae aqyawf maqshar gar jir maqle laer aer-eu dawq deugar teu-aq tiqpawf-ir ngaeq paq-aer-euq maqtsaq-eu dawq le. Tiqpawf ngaeq paq-aer tsaq-eu dawq le lawr. Nar mirnae tiqpawf aqnav aqdui ghaq aer laer gaq-eu ghoer-eu laer ja-anr nae lawr, aqdui ghaq-euq gawr teulof jeq lar ngaq jeq laer maqnoeq gar cawq kur keuvle nar heubaw dzer mr ma laer-euq noeqtaq myawq jir byaerdzae jir nae-euq laer le nga jeq mirnae nga, maeqpyawq maqcawv mawf nya laer, lawrlaf tiq ghaq tiq ghaq maqbi noeqdoer mawf nya laer, tiq ghaq tiq ghaq maqbi noeqshaq mawf nya laer maqsiq aer-euq dawq ja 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 tov le nga. Yeqsur Kariqsur-aq teulof maqjanr-euq nawr lawr. Laqzarur nar nga jeq nar tirni bi nar-awq. Maqshir ler-a laer, shirler-eu nargawr maqngar laer Yeqsur Kariqsur tov aer nae, aqyawf jawrgar jawr nae aqyawf mr paq-aer ghae jeq mr, aqyawf maeq paq-aer ghae jeq maeq-aer aqyawf jawr le. Laqzarur shir maeq jeq laer par gaq nar jir ni, Yeqsur Kariqsur lawrlaf jawrler ma laer-euq maqaer-aq lawr. Aqyawf jawrluf gar jawr, aqyawf mrluf jeq mr, aqyawf maeqluf jeq aqyawf maeq maeq-aer-euq aqyawf jawr le. Shir nae yawbui bui ghaq-anr nae duqpanq ghaq-anr nae oeqnan byanlar nae hawr tae Yeqsur Kariqsur lekeuv le. Lawrlaf, heu-aq jeq nga, Yeqsur Kariqsur yawf lavdaef nya mirnae yawf maqtaeq nga de laer ngaeq paq ghae nga. Heu-aq ngeur ma. Aerkhawf ni aqdui ghaq lawr, Yeqsur Kariqsur lavdaef mae laer heugar jawr-eu tsawrhaq deuq teulof maqnoeq-a, teulof maqnoeq tmq taq-a. Lawrlaf, aqyawf-aq Yeqsur Kariqsur lar nae lavdaef naeqlar mae laer aqyawf-aq jir ni teulof maqsawr taq-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kariqsur aqjeq-aer aqjeq janr laf, shir-euq oeqnan byanlar-eu, Laqzarur shir-euq nga laer yawduq yawcir cir laer bimar paq-aer yawbuf baef laf lar shaw, lar shaw, safdov lar shaw mae. Maqngeur le laer ngeur nar, Yeqsur Kariqsur aqyawf ha lawr, Laqzarur shir caev naeq-aer tiqpov taer lekeuv nae lavdaef nar, aqyawf-anr iqbax shaq-eu deuq jeq janr nga. Aer, maqshir caev gar lavdaef taef-a teu-aq laer haeq laer dawqdoer ngaeqlar-eu teulof-euq lawr, guiqlanq mrmyawf guiqlanq maqkeuvni lawr, guiqlanq maqbaw-eu gar pyeuf-ir-eu gar guv mirnae, Yeqsur Kariqsur aqyawf jeq ghae taq-a. Yawduq yawcir cir laer Laqzarur-aq shircaev maeq de laer haeq yawbuf-awq baef laf lar shaw-awq mya laer, saf khawf dov lar shaw-awq mya laer, bisiq nya-eu yawqghaq navluf bisiq nya, yawqghaq navluf bishuv-euq le. Jeq jeq mirnae nga, tsawrhaqzaq teulof maqpuq-awr nar, yawkhav ma-aer maqdzaq-eu mirnae, teumirnae Yeqsur Kariqsur aqyawf ha Laqzarur shir-euq oeqnan byanlar nae-awr tae le-ir nae, yawsaf dovlar nae-awr tae le-ir nae, lavdaef ler-euq jeq pyeuf le. Aermawf-aq jeq nga, Yeqsur Kariqsur lawr, aqyawf ha tiqkhaeq maqnar maqya daef mirnae, taeqlawq carlawq mrle laer jir ni maqmr lof-aer lawrlaf, aqyawf ha hurhaeq-eu jeq ter janr maqnga, heujeq ter janr maqnga laer jir ni, Yeqsur Kariqsur teulof-euq aqyawf ha maqtser pav-euq nawr, aqyawf nan aqyawf yamr yashar jeq-anr mrshar-euq le. Mrshar-awr nae lawrlaf, teulof mr ngaq shar ngaq laer-aq, Aqda Aqpoeq Miqyaer nae aqyawf-anr bimr-euq jeq aqyawf maqmr jir-euq maqjav. Teumirnae, darkawv lafyaq laftav Yeqsur Kariqsur safcaev ler shaw-iq ma laer arsaq saqler-euq dawq tiqdawq ngaeq le. Khoer-aq aqjeq nga laer ngeur nar, gar mr jir ma laer Yeqsur Kariqsur ngaeq-euq dawq pyeuf le. Aernae iqnan-aq, Yeqsur Kariqsur aqyawf ha mrjir sharjir nae mrluiv sharluiv jir nae, aqyawf-anr dawr-eu jeq aqyawf yamr jeq yawqjeq navluf aqyawf-aq tiq hmq-ir maqbi gardov ni, tiq hmq-ir maqbyaerdzae yaf ni, lawr laq, tiq hmq-ir maqkhanq dzeur ni, maqngaer dov ni mrbyan jir-awr nae, hae iqnan-aq, mq khoertav ghofdav ler-eu aryamq keuvlar shawq-eu le. Arlawq, mq khoertav ghofdav ler-eu aryamq keuvlar shawq-eu le. Teu aqjeq aermawf nga, Yeqsur Kiristu mirtsaq oe-aq, mirtsaq khoertav oe-aq, tiqzir jawr laer maqngeur, tiqzir daef laer maqngeur, tiqzir gar mr laer maqngeur, tiqzir byawq gha laer maqngeur. Lawr, aqdui ha tsaqtsov taq-euq aryamq, Aqda aqpoeq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq aryamq keuvni, aqyawf ha maeqma, tmrma, irma, larma, daefma, lawr, aernaeq-euq aryamq keuvlar shawq nar, lawr, Aqda aqpoeq Miqyaer jawrgar ghofler-eu laer aqyawf ha, lawr laq, lavdan taq-eu jeq pyeuf le. Aernaeq aqyawf ha ghofler keuvlar nae jawr jawr, khoer maq lavdan ngaq siq le, heu maq lavdan ngaq siq le, khoer maqya mr ngaq siq, heu maqya mr ngaq siq laer heulof jir ni-euq aqdui ha, lawr laq, maqjav ni yawqjeq navluf mrluiv jir, yawqjeq navluf mrbyan jir, yawqjeq navluf mrkeuv jir-euq jeq pyeuf le. Teumirnae dzeur yaf-euq nyiq jawr ngae Aqda guiqdawq aer-eu lof-aer, orderliness is next to godliness laer aer-euq teu, Aqda aqpoeq Miqyaer yawqha, lawr laq, aqdui ha aqyawf jeq yawf, aqyawf nan yawf, aqyawf yamq aqyawf, aqdui ha yawtsaq tsaq laer mrnya-eu jeq pyeuf le laer, tov lof mrnya deuq gar teu-aq, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv, Miqyaer mrjeq mrkawv pyeuflar laer aer-eu lof-aer, Yeqsur Kiristu aqyawf ha aqyawf kuirlaf deuq, lawr laq, nuinoeq shaq mae laer-euq noeq nga ler-aq, ur nuinoeq shaq mae, maqli laer jir ni Yeqsur Kiristu maqaer-eu nmr. Aqda aqpoeq Miqyaer jawrgar mawf ghofler siq, tiqkhaeq shar naq-anr nae jawr-a siq laer Yeqsur Kiristu tov lof jir ni maqaer-eu nmr. Lawr laq, aryamq keuvlar shawq nar, aqyawf kuirlaf deuq arnavni noeq shaq mawr taq, aqyawf kuirlaf deuq arnavni-euq nuima maqsar mawr taq, aqyawf kuirlaf deuq arnavni khanqlanr mawr taq, Yeqsur Kiristu-aq byaer yaf-anr nae ghofdav ler le. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu aqyawfmaf-anr tov lof tae byaer yaf maqngeur. Aqyawfmaf-anr bi caw jawr le, bi haw taeq naeq le-eu, bi sheuqhaer naeq le-eu, lawr laq, tiqghaq bi oe le. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqyawf tiqjeq-iq heudeuq kuirlaf deuq gharduq kanq maqlanr ni, aqyawf nae-euq sheuq sheuq can nae arsiq tser shiq ghaq-anr nae heulof byaerdzae yaf-anr nae tov lof can-euq tsawrhaq maqngeur. Yeqsur Kiristu-aq, lawr laq, teumirnae-euq aqyawf maqkhanq lanr. Aqjeq janr mirnae nga, kuirlaf-eu deuq-anr bi haw tiq bi haw pir-eu binyaef-eu gharduq aqyawf shar sawr taq shaw ma. Aqyawf nuima lafkhoer pi ur taq shaw ma. Aqyawf nuinoeq lafkhoer aqyawf jav taq shaw ma. Aqjeq janr le, aqjox mr le laer, lawr laq, teumirnae Yeqsur Kiristu hae, aqlawr aqyawf ha ghofdav ler-eu garkawv deuq gar teu aqjeq ghae taq-a, aqyawf nuima maqnyir-a. Heu durni kuirlaf deuq jir ni, nawmaf jir ni nuima taqnyir laer Yeqsur Kiristu maeqnaeq sawrnaeq ya-eu jeq pyeuf le. Heugar heu-aq, aqdui ha gharduq jir ni yashar sawr-eu jeq pyeuf le. Lawr laq, aqdui ha aqyawf nan yawqya mr jeq maqmr luiv ni, aqyawf nan yawqya mr jeq maqmr luiv ni nar, Aqda guiqdawq jir ni-euq tiqkawv taef ma. Lawr, maqmr luiv jir nya. Aqjeq mirnae nga, khoer mr le laer ngeur nar, tiq hmq tae mr khav ghae le. Aernar, tiq myawq tiq myawq-anr tae aqdui aryamq bif ghae le. Haeq aernar, nyataf tiq myawq mr-eu jeq maqpar jav ni pyeuf-ir. Yawjeq majeq Aqda guiqdawq dawrcoeni aer ma de. Lawr, dawrcoeni aer-aq, yawqha jir ni maqdaef byan nya nya laer aer-eu ghae jeq ma. Daefgar teu-aq, lawr laq, khoer daef byan nya le laer Aqda guiqdawq maqaer. Aqjeq nga, hae, mirnan maqnaeq nae, jeq zanrjuiq aqda-euq garkawv naeq-aer tafler nae, iqnan, lawr laq, iqnan garkawv tiq hmq bof laer-euq, lawr, mirshawq baqdanae nae-euq Aqda guiqdawq arciv bof ghae naq ghae laer janrjanr-euq jawrluf-eu, hae, iqnan nymq-mr keuvni bof jir-aq siq, lawr laq, nymq-mr keuvni bof jir-aq siq, lawr, hae, deuq gar teu iqnan mr le laer noeqtaq deuq gar teu jir ni maqmr jir-aq siq, lawr, khoer mr ghae heu mr ghae laer, aernar, aqmyan khawf ni-euq aryamq yawgar bif ghae gar bif ghae laer bif bif-aer-euq bif-aer jeq ghae taq mirnae, aerkhawf ni aryamq bif deuq gar teu-aq, lawr, ardzaeq bif dzeur laer nar maqngeur. Aerkhawf ni, lawr, Aqda guiqdawq yawqyawq gar maqbif paq-aer ghae jeq-anr aryamq bif dzeur taq-anr nae jav-eu mir pyeuf-ir mirnae jir ni, nymq-mr keuvni maqya bof jir-aq siq deuq gar teu jir ni, heu jir ni aer ma. Lawr laq, myawq ni-euq, lawr, aqyawf nan yawqya mr jeq-anr maqmr byan jir taq-iq, maqmr jir-aq laer, maqmr jir-aq siq laer nymq-mr keuvni nae, lawr laq, nar teumirnae, lawr, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv naeq-aer daeftaf nya paq-aer laejae luf nga ler-aq, maqdaef byan nya-aq siq laer Aqda guiqdawq aermawf-eu le. Lawr laq, Yeqsur Kiristu-aq maqngeur-a. Aqyawf nan yawqya mr jeq yawmuir pav mr byan mr byan mr byan mr jir mr jir-aer-euq mrluiv mrluiv-aer le le-aer, hae, iqnan aqyawf ha mq khoertav le, ghofdav ler-eu aryamq keuvlar nae, tiqjeq-iq noeqshaq jeq maqjav. Khoer maqya mr jir-aq siq, heu maqya mr jir-aq siq, heu maqya mr luiv-aq siq le, khoer, heujeq-aq siq le laer maqsiq-aer khanqlanr jeq tiqjeq maqjav mrluiv jir taq le. Aqdui ha jir ni tiqnan dovle nae, lawr laq, mrma laer noeqtaq jeq ghawqmya jeq laer maqshar sawr ni, khoer tiqjeq nyiq jeq-anr yawmuiq paq mrluiv ghaq-anr nae-awr, mrluiv ghaq-anr nae tae dzer-eu aryamq dovlar nar nyaetaf yawqyawq jeq mr-eu laer aqdui ghaq haeq tov lof-aer, lawr laq, aryamq tsaq tsaq ni, aqda garkawv tsaq ni, mrmyawf mrluiv nya ni aqda mrle laer ngeur nar, haeq nan tiqnan tiqjir nae shaw tiqjir shaw nar, mr ngar jeq maqya mr-aq siq le. Haeq iqnan mr-aq laer aer-euq maqya mr-aq le laer maqsiq-aer, Nuima lafkhoer laer noeq nae-aer uqcif uqler khawf ni-eu, ur ngar-eu miqya mr-aq siq, ngar yawjeq mr-aq siq laer noeq-eu jeq nuinoeq aqdui-aq maqjav ni sarlaev ni aqdui-aq ya yufler nya le, aqda yufkhav ler nya le. Aqnar aqdui ghaq uqcif bawdzer maq yufkhav ler-eu aqjeq mirnae nga. Hae iqnan ya mr jeq maqmr jir, aernar nuishaq nan jir jov par jav lar, nuishaq nan jir mr jeq jav laer iqnan, iqnan mr myawq jir ni maqmr jir-euq taef jir nuishaq nan par ya mr khof laer mirnae, or mr myawq maqnya ni jav laer noeq nae-aer, aqdui-aq khanqlanr khanq nae nuima noeqshaq noeqshaq maq yufkhav ler-eu laer le. Arlawq teumirnae Yeqsur Kiristu jawrgar nae aqdui ha jawrgeuf kar-euq Yeqsur Kiristu-aq yawqha lawrlaf smr khof Aqda Aqpoeq Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqmaeq-aer can arsaq saqler nae jawr tiqjawr maqmaeq jir-aq siq, maqmaeq luiv-aq siq, maqmr luiv-aq siq laer dawq maqjav mrluiv jir nae yawsar sar laer, aqyawf ha lawr laqkhaq caer caer-euq mq khoertav uqdav ler lof-aer aqdui-aq jir ni aqyawf nan yawf yamr yashar keuv-eu jeq-anr mrbyan sharbyan nya paq-aer mrkeuv sharkeuv nya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nanrma nae bijaw-eu yawq, nawqha nae jir bijaw-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar-eu yawshawr-awr nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawv-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, nyawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnan luf nae bidzaq-ir naeq-awr. Aqmeq.